lupa HP HP apa Realme mana harga berapa ini delapan juta enam ratus lima puluh aduh pukimai. HP harga delapan juta ya. lu lu ambil uang di mana tidak apa kan kakak pulang Kalimantan udah beli terus lu terus lu juga ada uang toh ada ini cerengan banyak berapa di kalau di lu pokoknya kau paling kaya anggap saja tersendir. Lu paling kaya. Lu eh? nah, sendir. Lu motor berapa? Dia mah tapi agak klemas juga. Eh, Jornai. Isi saya berapa? 2. Nanti kalau Kak Tejo pun motor berapa? Motor balap. Kalau oh, motor balap itu dia beli dalam berapa? Eh, malas keren. Kopern bau bisa beli. Oh, wong kopern baru bisa beli ya. Eh? Ya kalau di rumpok yang paling kaya siapa? Saya. Lu eh rumah Keke ndak pulang po ke mana? Banyak. dari sudut ke sudut. Hmm, HP apa? Ada nama? Jarel <laughs> Oh, orang kaya di Oikos. Oikos berapa? Teteh. Oikos 4. Tiap orang kaya. Dia udah ngomong.